بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد المعبود قيوم السماوات والأرض الذي هدانا إلى دينه القويم وصراطه المستقيم، وأصلي على خيرته وخاتم أنبيائه ورسله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndo humbushiriyani tasi djema ho wadjo djihundra ya ukali tasi liwadjiliya, na humbushiriyani mtsana mwema ho wadjo djihundra uka ngwao harumwa mtsana zinyakati zinu, na humbushiriyani djiyo djema ho wadjo djihundra ya ukali djiyo lisaliwa kurubia, hanyu ntsi pia amani na ondofu, ni mariziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwendeleyeni hanyu ntsi pia. Ndo usana rivirilie mbapvi, ha ndrongoo ikao, hau aya ikao, fundi baha wakati yakaupvira harumwa ze darasa zahe tauhidi, hende na usoma dua wakati yakaupvira harumwa ze swahibishana ne ze dua. Halafu hasomo aya ikao yo ni tukufu halisi na ndo ndrongoo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarongoa yamba, ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde mwendza e madzina matukufu, mwendza zeni swifa ni mbole, haizo فادعوه بها, na muombe he madzina yao. Apvo ngarihuparisa ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguriparo ya uka rike wandru wa uhifadhwi e madzina yahahe, rike wandru wa udjua e faida iliyo harimwa e madzina yahahe. Wakati ikao idja harumwa baadhwi za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa sallam, yakawonesa utukufu ulo na e madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ikao ngedjihundrao harimwa Sahih al-Bukhari, nane Sahih Muslim, إن لله 99 اسما. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngena madzina 99, yaani 100 إلا واحد, 99. Bahi Mtume sallallahu alayhi wa sallam ngurongoza harumwa hadithi yamba, من أحصاها, e mndru udjo yawaza, e mndru udjo yadjua, دخل الجنة, e mndru wo ngudjo ndjia mbepvoni. Harimwa riwaya ni raji hamba, لله 99 اسما من حفظها دخل الجنة. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngena madzina 99, من حفظها, hayina mndru udjo yahifadhwi, دخل الجنة, e mndru wo ngudjo ndjia mbepvoni. Apvo wo zade, eka mndru hasana hata hadjua e madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahu yahifadhwi namnadje, ndo tso hifadhwi le djaka la, ngapvo wo hifadhwi uritsana ure faida ihayo. Hauka inu katika uhifadhwi e madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo huzidisha ngapvo faida zindji, na izo ndizo randzo rionese. Zo nde, ani ngapvo faida zindji, ikale uhifadhwi e madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ze faida ikao ngazidjiparihani hao, wakati ikao uhifadhwi e madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngodjuo e madzina ya Mwenyezi Mungu, ndo uka ngena dzina lambwao Allah, ngena dzina lambwao Ar-Rahim, ngena dzina lambwao Al-Wahid, Ar-Rahman, ngena dzina lambwao Al-Aziz, Al-Jabbar, As-Sami', Al-Ghaffar, Al-Qadir, Al-Wahhab, Al-Qawi. Ani ngodjuo e madzina yao, apvo ngapvo ndo uka parihani ha faida zindji. Wakati udjo uka udjuo uka Mwenyezi Mungu Ar-Razzaq, Al-Qadir, Qabilu at-Tawbi, Ghafiru adh-Dhanbi, Sari'u al-Hisab, Shadidu al-Iqab. Ngodjuo e madzina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo ngapvo faida zidjo uka uparihani ha yapvo. Eze faida ndini? التعرف على الله سبحانه وتعالى. Ahandani ndo tso djuka ngodjuo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka nde eka leo hudjuo ya ukaya Mwenyezi Mungu nde mwenye uruzukia, apvo ze ndrongoo zaho kuna ka udjitaabisha na mbiri na hindri nudo kana hamu kadja, au wadjuo uka Mwenyezi Mungu Al-Wahhab nde mwenye uhupva, au apvo ngodjo uka udjirengeza uka ze ndrongoo zahangu ikati pvwalo ndizo ndja pvwalo ndi, zontsi pia ngazitsingola pvo ndaho pvo Mungu djuyo. Apvo ngodjuo utukufu wa Mwenyezi Mungu, ngozidi udjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neka ngodjuo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwendo no djikurubisha naye, apvo ngodjo djihundra ngodjifunga tsano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauka hudjuo ukaya nde Ar-Razzaq, hudjuo ukaya nde Sami, hudjuo ukaya nde mwenye uhisabu wanadamu, hudjuo ukaya nde yarandiha ze mbingu, reka nde yarandiha ze mbingu, apvo ngodjuo ukaya yena nvu, ngodjuo ukaya nguo, ngodjuo, apvo udjihundra ngodjifunga tsano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida mndru ihundrao wakati yadjuao ze madzina ya Mungu, ndo uka wo handzo wo utukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daima, wo uka daima wa mvumbua, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا. ذكرا كثيرا. Na mvumbuwe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ha windji. Donc, wakati udjoka djihundra ka hwandzo uvumbuwe Mnyezi Mungu ha windji, apvo ngodjoka djihundra ngodjuwe madzina yahahe. Ye bo mwindza nvuyu, ye bo mndru ikao hurandi hazi ndrindru, ye bo mwinyi hupva, ye bo mwinyi uruzukiya, ye bo mwinyi usamihi wa ukosa, ye bo mwinyi upole, ye bo mwinyi ukasido, mwinyi utawakali. Inu wakati udjuwa ye madzina ya Mnyezi Mungu, ngodjo djihundra ngomvumbuo hakuyu. Ngwendeni ngomvumbuo hakuyu, hauka inu randzi udjuwa ye madzina yahahe, apvo ngodjoka randadje, ngodjoka mvumbuo hakuyu, na sontsi piya ngariparo urike wandru wa uvumbuo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idja harumwa Suratul Ahzab, harumwa kifungu la 41, hamba: يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru ikao ndo mwaamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, اذكروا الله ذكرا كثيرا, na mvumbuwe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mvumbuwe wenda mno, na mumvumbuwe haina wakati, na mumvumbuwe haina dhahanu. Miongoni mwa ze faida ikao ngodjo ziparisa, ikao ngodjuwe madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo ikao ngodjo djihundra ngomombo Mnyezi Mungu he madzina yahahe, ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Ani, randzi mathalan apvaha udjoka Mnyezi Mungu nde mwinyi uruzuku, ngodjo udjambe: يا رزاق، يا رزاق ارزقني, hudjoka nde mwinyi usabi: يا تواب، يا غفار الذنوب اغفر لي. Ani, hena wakati ikao ngodjuwe madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngodjoka umomba he madzina, ye bo Mnyezi Mungu mwinyi hupva, unipve, ye bo mwinyi uruzukiya, uniruzukiye, ye bo mwinyi upva wandru wana, unipve, yani, ye bo mwindza nvuyu, untriye nvuyu, nishinde nilime, untriye nvuyu, ye bo mwinyi usamihi, ye bo mwinyi ushiya, ani, ika ngodjuwe madzina ya Mnyezi Mungu, ngodjo djihundra ngomombo he madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tsi bahi, miongoni mwa ze faida ziparihanihao harumwa ho mndru udjuwe madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, زيادة الإيمان, uke imani yahaho ngayendjezao. Kale ukudja pvala mwana, sha ngawe na imani ya uka pvanu zinu piya Mnyezi Mungu tsi wagangi wala tsi, sha Mnyezi Mungu, ika ngodjuwe le dzina la Mnyezi Mungu ka Al-Hafidhu, nde mwinyi uhifadhwi wanadamu na ndrongoo mbi, apvo kuna kukana hamu kanu wanu waniyenge, na uyenge, watsiyenge, ani kazina ka uzidisha mbaru, madamu nde Mnyezi Mungu nde uhifadhwi wanadamu. Mnyezi Mungu nde uhifadhwi wanadamu. Eka leo hudjuwa le dzina ka Al-Ghalibu, nde mwinyi ghalibu. Hena mbaru ngitsoka yontsi. Apvo kuna ka muhara ka wangu wadjoka udja undrende fulani, wangu wadjoka wanu wa wendji, wadjoka. Usa ngawe na imani, au usa ngodjuwa le dzina la Mnyezi Mungu ka Al-Qadiru, Al-Ghalibu. Apvo kapvatsi mndru ndo ka urendadje, wadjoka udjo manipuler, madama ngazidja lapvo Mungu. Eka zilapvo Mungu dju nde zidjo rendadje, nde zidjo uhusibu, heni zitsodjo lapvo Mungu dju kazina huhundra. Donc, haina wakati ikao ngodjuwe madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apvo rendedje, we uzidi imani, wakati wadjuka Al-Wahid, nde mdzima wa yetsi, apvo ze ndrongoo zaho zontsi piya ngazendeswao ni Mnyezi Mungu, kuna ushangaziwa, udo nyamila wandru hasibabu urobo kume, madama usondeka Al-Wahid, Ar-Razzaq, waye tsi Mnyezi Mungu nde uruzuki, waye tsi Mnyezi Mungu nde umiliki ze magaza ze riziki, waye tsi Mnyezi Mungu nde upvo mwana, waye tsi Mnyezi Mungu nde udjela uhundre examen uke kuhundru, waye tsi Mnyezi Mungu nde udjela uvune mhoga uke kuvuna. Donc, enyi wakati ulo na udjuwa madzina ya ngozidi imani hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ze faida, ndo uka wo uhisi nvuyu, hauka randzi udjuwa ya ukaya, kapvatsi upvo, kapvatsi mwendza nvu, eka tsi Mnyezi Mungu, apvo ye imani wa wekana upole, nendeni, wokudokana harara na mburi na laha apva me bahati yangu yombi, yombi dahu, hauka ngodjuka heni za udjiriya, izo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nde ya utsauliya, apvo ngodjihundro ya ukaya, ngawe na nvuyu, huthibiti, ukutswenda dje ze nkuru ya ukono wadja hunu ngotsotasha hitswa ili undre mbapvi za intérêt, wenda hunu wadungu ili undre mbapvi za intérêt, la, sha ngodjihundro ya uka hudjifunga tsana ne nze Mnyezi Mungu, hutawakali Mnyezi Mungu, hauka ye nde mwendza nvuyu, ye nde upvo, ye nde mwinyi ughilibu na haina mbarongo. Tsi bahi omo wahaho, ngodjihundro ya uka ngofutsana na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauka kuna usunduliya wandru, wala kuna unyamiliya wandru, wala kuna ukantsudo fare wandru ili wonike robo kume, hauka husa hudjuwa uka miongoni mwa madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Razzaqu, ndo uka ye nde mwinyi hupva. Ifaida ya mwiso, ndo uka wetsodjuwe madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngohundro fadhila zindji, fadhila zindji nyi tukufu, yo ndizo ratsukandza rionese mbapvi holiho, nde madzina ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hena mdzima ndasi, yasane yayadjuwe, ndjaka handza nike mle, apvo samahani kari ndjariletse. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم.